Helo bawb, chroeso cynnes i chi'r Darlith yma yn rhan o'r Eisteddfod Amgen 2020. Yn amlwg roeddwn ni gyd wedi gobeithio a byddwn ni'n gallu bod ar y maes yn Nhregaron, ond am amgylchiadau amlwg iawn di hynny heb fod yn bosib, ond nesaf at fod yng Ngheredigion, dwi'n credu mae'r peth gorau gallwn ni wneud yw trafod Ceredigion. Felly dyna dwi am wneud yn eich cwmni chi rwan, wrth i ni edrych ar Croywiaith Ceredigion, felly hanes Gymraeg a llenyddiaeth yng Ngheredigion hyd at ddechrau'r 19fed ganrif. Mae'n stori fywiog, mae'n stori weledol iawn hefyd. Da ni'n ffodus iawn yng Ngheredigion wrth gwrs i gael llyfrgell genedlaethol yng nghanol y sir, a mae yna lu o drysorau gallwn ni gweld yn y safle yna. Dechrau ni felly gyda map o Ceredigion ar ddechrau'r ganrif ar 15 gen John Speed yn fan hyn, mae hwn yn fap enwog. Ac mae yn fap sydd hefyd yn dangos yn glir iawn be oedd ffiniau Ceredigion. Y môr ar y naill ochr, y mynyddoedd Plymlimon yn arbennig ar y dwyrain, mae Plymlimon yn fan hyn yn edrych yn anferthol, ond mae hynny'n cyfleu, dwi'n meddwl, mor anodd oedd i'r stalwm i groesi Plymlimon yn y dyddiau fi. I'r gogledd wedyn Afon Ddyfi ag i'r de Afon Teifi. A dyma'r 4 peth wedyn, y môr, y mynyddoedd, Dyfi a Theifi, oedd yn diffinio Ceredigion yn aml iawn. Ac gennym ni ddisgrifiad o ddechrau'r 18fed ganrif yn Lladin gynfrodor o Ceredigion sy'n disgrifio'r sir yn y termau yna rhwng y môr, y mynydd a'r ddwy afon. Ar unigolyn yna oedd Ieuan ap Silien, aelod o deulu Silien o Lanbadarn Fawr. Teulu yma'n hynod enwog yn y cyfnod hwn am ei disg ac yn arbennig am ei cysylltiadau a llawysgrifau hardd sydd wedi goroesi hyd heddiw yma. Ac roedd gan y teulu gysylltiadau ac Iwerddon, ac mae ôl hynny i weld yn eu llawysgrifau nhw. Silien oedd y ffigwr cyntaf yn byw yn yr 11fed ganrif ar 10. A'i fab o wedyn Rhygyfarch, mae yna rai wedi grymu, mae Rhygyfarch oedd awdur Pedair Cainc y Mabinogi hyd yn oed. Dim modd profi hynny, falle bod hynny'n anebygol. Ond yn sicr Rhygyfarch oedd awdur Uched Dewi, hynny yw y fersiwn Lladin gwreiddiol o hanes bywyd Dewi Sant a gyfieithwyd yn ddiweddarach i'r Gymraeg, a sy'n stori gyfarwydd iawn i ni gyd. Ac wedyn Ieuan wedyn a fu farw yn 1137, ac oedd nhw'n gysylltiedig â Llanbadarn Fawr, nid yr eglwys fel da ni'n ei nabod hi erbyn hyn wrth gwrs, ond y clas yr eglwys Gymreig oedd yna. Cyn dyfodiad y Normaniaid, a mae y teulu yma wrth gwrs yn dystio'n amlwg iawn i effaith dyfodiad y Normaniaid ar yr ardal. Dyma chi un o lawysgrifau Rhygyfarch sydd ar hyn o bryd yn nilyn, wrth gwrs, i sallwyr o, yn hardd iawn iawn. Mae'n modd gweld rhannau'r llawysgrif yma ar-lein. A dyma ni fan hyn, lawysgrif yn llaw Ieuan ap Silien, llawysgrif sydd yng Nghaergrawnt erbyn hyn, yn Llyfrgell Parker, yn Ngholeg Corpus Christi. Mae'r llawysgrif hon yn cynnwys yn bennaf testun Lladin, testun crefyddol gan Awstyn. Mae hefyd yn cynnwys cyfansoddiadau gan Ieuan ap Silien ei hun, sydd yn sôn am ei berthynas â Cheredigion a'i ymateb i sefyllfa gyfoes Ceredigion oedd wrth gwrs wedi dod o dan lawr Normaniaid ac am gyfnod ar ddechrau'r 18fed ganrif, roedd y Normaniaid yn rheoli Ceredigion ac yn ddiweddarach maen nhw'n cael eu gwthio allan gan y Cymru, ond am gyfnod roedd llaw y Normaniaid yn drwm iawn ar Ceredigion. Ond dyma sut mae Ieuan yn ymateb i'w famwlad neu wlad i dadau yn dweud mae tir Ceredig yw ei famwlad. Yn sicr, mae'n disgrifio'r lle fel rhywle a fu yn gyfoethog, yn greulon wrth elynion, garedig wrth deithwyr, ac yn rhagori ar weddill Cymru mewn gwirionedd yn ei llety garwch. A'r enw Ceredig wrth gwrs yn atgoffa ni o'r chwedl ynglyn â Cheredig yn dod gyda cyneddau i lawr o'r hen ogledd, felly yr ardal yng ngogledd Lloegr de'r Alban, ac yn gwthio'r Gwyddelod allan o Gymru ac yn sefydlu Cymru fel wlad yn un adnabod rwan ac enwau teulu cyneddau yn cael ei rhoi ar ardaloedd a Ceredigion yn cael ei rhoi ar yr ardal hon wrth gwrs.
Mae'r llawysgrif hon yn un hardd, ond mae yna rhywbeth bach diddorol iawn. Allwch chi weld yn fan hyn ar ben uchaf y tudalen yma o'r llawysgrif yma. Bron wedi dorri ffwrdd gan y rhwymwr. A dyma chi fanylun ohono fo. Allwch chi weld bod y destun yn fan yna wedi cael ei dorri ar ei hanner fwy neu lai. Mae'r testun hwn yn hynod ddiddorol. Beth ydy englyn Cymraeg, un o'r rhai cynhara sydd gennym ni yn y Gymraeg, un o'r copïau cynhara. Roedd y testunau cynharaf sydd gennym ni yn y Gymraeg yn aml iawn wedi copïo ar odrau llawysgrifau Lladin, a mae hyn yn enghraifft da iawn o hynny. Dyda ni heb golli'r englyn yma, gweithaf y torri, ac englyn ydi o i batarn sant, ac yn benodol i'w ffon fagl. A dyma chi'r englyn fan hyn allan o olygiad ardderchog Marged Haycock. Disgrifio y ffon yma sydd yn loyw, sydd yn amddiffyn yr ardal, yn cynnig lloches, i nerth sanctaidd yn cwmpasu'r byd bron iawn y bod, ac yn well mewn gwirionedd na chreiriau eraill. Cyrwen oedd enw'r ffon, ac roedd hi'n rhodd rhyfeddol i bobl yr ardal. Felly, allwch dychmygu Pererinion yn dod i fan hyn i weld y ffon yn talu arian, mae'n siŵr, i'r eglwys, ac yn rhywbeth roedd y bobl leol yn ymfalchio ynddo. Testun hynod bwysig, diddorol. Ymylol yn llythrennol ar ymyl y dudalen, ond yn greiddiol ac yn hanfodol bwysig i'n traddodiad llenyddol ni. Llawysgrifau Lladin oedd y rhain, ond dyma chi rwan llyfr du Caerfyrddin, sef y llawysgrif gynharaf yn yr iaith Gymraeg. Fe copiwyd y llawysgrif yma i gyd fyny lai yn yr iaith Gymraeg tria chanol y drydydd ganrif ar ddeg. Ac yn hon, da ni'n cael nifer o destunau chysylltiad â Cheredigion. Un trawiadol iawn ydy'r englynion yma ynglyn â seithenyn. A dyma'r fan cychwyn, hyd y gallwn ni weld y traddodiad ynglyn â seithenyn a boddi cantref Gwaelod. A dyma mae'r englyn yma yn dweud, seithenyn saf di allan ac edrychwyr ddifaranres môr, maes Gwyddnaw, Rhydowes. Felly seithenyn saf di allan ac edrych ar gyntharedd y môr, mae wedi gorchuddio maes Gwyddno. A dyma ni'r yn yr ysgrifen hardd yma, yn y llawysgrif anarferol yma, sef du Caerfyrddin, efo'r S fawr werdd yna fan yna. Dyma'r cyfeiriad cynharaf at seithenyn. Ond wrth i ni sôn am lawysgrifau a Cheredigion, mae'n rhaid i ni sôn am Ystrad Fflir. Abati Sistersaeth, wrth gwrs, i greiddio hi dramor yn Ffrainc mewn ffordd, ond roedd y Sistersiaid wedi cymreigio yn fuan iawn ar ôl dod i Gymru, ac erbyn y 3yd ganrif ar ddeg ymlaen i'r 4edd ganrif ar ddeg, roedd yr abatau yma yn greiddiol i'r diwylliant Cymraeg. A dyma chi olwg ar yr abati, diolch i gynllun hardd iawn Bob Marshall yn fan hyn. Nifer helaeth o lawysgrifau wedi dod o'r abati yma, does dim cyfle i drafod bob un ohonyn nhw, ond un o'r rhai mwyaf diddorol mewn ffordd ydy llawysgrif Hendrik Adredd. Llawysgrif ydy hon a luniwyd yn wreiddiol tua'r flwyddyn 1300. Mae yna gopïydd penodol enw yn mynd ati i greu casgliad o waith beirdd y tywysogion. A mae o'n edrych yn ôl, wrth gwrs ar gyfnod oedd newydd ddod i ben mewn gwirionedd. Llywelyn Llyw Olaf yn cael ei ladd yn 1922. O fewn llai nac yn hedlaeth mewn debyg, roedd yna rywun wrthi yn abati Ystrad Fflir yn cofnodi'r farddoniaeth i'r tywysogion o Wynedd, ond hefyd o Bowys ac o Ddeheubarth gan gynnwys Ceredigion. Fe aeth y llawysgrif yma ar goll am gyfnod go hir, rhyw ganrif yn y 4edd ganrif ar 15, ac fe'i darganfyddiwyd wedyn mewn wardrob o bob man mewn tŷ o'r enw Hendrik Adredd yn ei fionydd, a dyna pam mae'n cael yr enw. A mae'r llawysgrif yma ar gael i'w gweld ar wefan Llyfrgell Genedlaethol Cymru. A dyma chi fan hyn ran ohoni. Os gallwch chi ddarllen y geiriau yn y coch, di ddim yn hawdd, ond arwyrain i Owain Gwynedd cymelw a'i cant. Felly arwyrain rhyw fath o gerdd i ddyrchafu noddwr, felly cerdd i Owain Gwynedd gan y bardd Cymdelw Brydydd Mawr o Bowys sydd yn fan hyn. A mae holl waith beirdd y tywysogion bellach ar gael mewn cyfres bendigedig o hardd, ond hefyd yn cynnwys ysgolheictod o radd flaenaf. Un o gampweithiau y genhedlaeth wyth yma.
cyfres beirdd o tywysogion, saith cyfrol hardd iawn iawn. Mae dwy ohonyn nhw yn perthyn i gyfnelw Brydydd Mawr, oherwydd fo oedd y mwyaf gweithgar cynhyrchiol o beth ni'n gallu weld. A dyma ni ran o'r gerdd yma i Iowan Gwynedd. Ac yn fan hyn, mae'n disgrifio y frwydr fawr a fi yn Aberteifi yn y flwyddyn 1136. Buddigoliaeth bwysig iawn iawn i'r Cymru dros Normaniaid a'r Saeson. Frwydr Crug Mawr, meddai rhai, ond gwaith Aberteifi, meddai Cymdelw. Gwaith Aberteifi, Torrynt, Graen, Waiwawr, fel gwaith Faddon fawr, Wriawr, Oriain. Gwelais gadau geirw a rhydd feirw rhain, oedd rhydd i fleiddiau ei hargyfrain. Gwelais ei hadaw heb ei hadain, i dan draed adar, gwir gwanar, gwain. Gwelais ei trychni, trychant, celain. Gwelais wedi cadd, colydd ar ddrain. Llinellau gyda'r mwyaf cignoeth yn disgrifio'r fwydr yn fan hyn. Ac mae'r creulonder yna bron yn adlewyrchiad o'r, dwi'n meddwl, yr ymdeimlad rhyfelgar oedd wedi gafal yng Nghymru yn y cyfnod yma, a'r Cymru'n adennill tir oedd nhw wedi golli i'r Normaniaid, ac yn ymfalchio yn hynny. Ac fe arhosodd y frwydr yma yn y cof yn hir iawn yng Nghymru, ac yn Lloegr hefyd mewn gwirionedd, roedd y disgrifiadau o'r drychineb yma o safbwynt y Saeson wedi bod yn ddylanwadol iawn mewn croniclau o Loegr. Ac fe olygodd yr adfywiad yma bod yna gyfle mewn ffordd i'r diwylliant yng Nghymru flodeuo. Ac yn enwog iawn iawn wrth gwrs, yr genhedlaeth ar ôl y fuddugoliaeth honno 1176, mae gennym ni'r dathliad enwog yna, yr wyl enwog yna yn Aberteifi. Rwan, mae cenedlaethau diweddarach yn galw hon yn eisteddfod. Mae yna'n ddadl arall, ond dyma'r disgrifiad o Frit y Tywysogion, y Chronicle Cymraeg yn fan hyn. Nadolig yn y flwyddyn honno, cynhaliodd yr arglwydd Rhys o Gruffydd Lys yn ardderchog yn Aberteifi yn y castell, ac y gysododd ddeuryw ymryson yno, un rhwng beirdd a phrydyddion, un arall rhwng telenorion a chrythion, a phibyddion ac amryfeilion genhedloedd gerdd miwsig. Ac efo barodd osod dwy gadair i'r gorchfygwyr, ac efo anrhydeddodd y rhai hynny o'r roddion ehelaeth. Ac mae yna gan ei crefyddol hyfryd iawn wedi goroesio'r cyfnod yma, fel yr enghraifft hon fan hyn, o awdl gan fardd yr enw Gwynfardd Brycheiniog i Dewi Sant. Ac mae'r gerdd yn sôn am yr holl eglwysi oedd yn arddel y cyswllt, holl bwysig yma gyda Dewi. Fe gyfansoddwyd yr awdl hon, mae'n debyg yn cyfnod yr arglwydd Rhys, a falle bod yna gyswllt penodol rhwng y gerdd hon a'r arglwydd Rhys. Ond dyma chi ran ohoni fan hyn, sydd yn amlygu'r cyswllt penodol gyda Llanddewi Brefi, ac fan honno ydy'r lleoliad mwyaf tebygol ar gyfer perfformio'r gerdd yma yn wreiddiol. O fedru canu coeth anrheg i hael, cefais i ar chafael, caffaf i osteg, o gyrchu brefi braint ehedeg, dymgordden yn llawen, llawer gosteg. I foli Dewi da Gymraeg, e ofn o fodd bryd a bron, o brydes chweg, o brydes dyllest ddull y chwaneg, i frefi a Dewi, doeth Gymraeg. Dydy arweinwyr gwleidyddol Ceredigion yn y cyfnod yma ddim mor gyfarwydd yn ei at ei gilydd, yn sicr ydych chi'n cymharu nhw o ran statws ag tywysogion Gwynedd er enghraifft, ac yn y drydydd ganrif ar 10 yn arbennig mae grym Ceredigion a'r deheubarth yn gyffredinol yn edwyno i ryw raddau. Ond dyma un o'i harweinwyr nhw yn y drydydd ganrif ar 10 yn cael ei ganmol fan hyn gan fardd o ddeheubarth, mae'n siŵr, o'r enw y Prydydd Bychan. Sydd dyma ran awdl y Prydydd Bychan i Feredydd a Bwywain, ac yn dangos wrth gwrs yr ymladd a'r gwrthdaro ethnig mewn ffordd yn dal i ddigwydd yn y cyfnod hwn. Llafnrydd Feredydd, lliw drinc, llew niad Lloegr yn iwnc, nis arfaidd eirflawdd ffrawdd Ffrainc, nis geill Sais na thrais na Ffranc. A'r gerdd hon eto wedi chadw yn llawysgrif Hendrik Adredd. Dewn ni ymlaen o ryw ganrif bron o gyfnod Meredydd a Bwywain. Dyn ni'n cyrraedd oes Dafydd ap Gwilym tua chanol bedwaredd ganrif ar 10.
Roedd Dafydd, wrth gwrs, yn perthyn i genhedlaeth oedd wedi geni ar ôl y goncwest Edwardaidd. Roedd llefydd fel Castell Aberystwyth, tref Saesnig Aberystwyth bryd hynny yn gyfarwydd iawn iddo fo. Roedd o wedi ennill Ceredigion mewn siŵr, roedd ei deulu yno ers cenedlaethau, roedd y sir yn amlwg iawn yn ei farddoniaeth. A'r ffin ogleddol na Afon Dyfi yn codi mewn cerdd enwog i'r don ar Afon Dyfi, lle mae Dafydd yn gofyn i Dduw am nawdd i gael croesi'r afon nid ar gyfer milwra y tro hwn wrth gwrs, ond mwyn cael cwrdd a'i gariad. Y don, ben grychlon, grochlais, na lydd goel bydd, ddim gael bais i'r tir draw lle daw i'm dal, na goeta fi, na gatal, gad ar dwy'r rhad, diw rhi, rhwyfo dwfr rhof a dyfu, tro trachefn, trefn trychanrwyd, dy fardd wyf, uwch dwfr y ddwyd. A dyma gerdd arall, neu ran o gerdd arall enwog iawn, Merched Llanbadar. Yn y gerdd hon, wrth gwrs, mae Dafydd yn yr eglwys ac yn hytrach na ac addoli Duw neu ganolbwyntio ar bregeth neu'r offeren, unrhyw beth arall, mae lygad o, wrth gwrs, ar y merched. Ni bu amser na charwn, ni bu mor lyd hyd a hwn, anad gwir anwyd garwy, yn y dydd a'i un a'i dwy. Ac hynny, nid oedd nes sy'n gael un nom gelynes. Ni bu sul yn Llanbadar na bewn, ac eraill a'i barn, am wyneb at y ferch goeth, am gwegil at ddiw gwywgoeth. Dafydd ap Gwilym felly yn fardd, wrth gwrs, sydd yn apelio gymaint at yn gymeriad, sydd yn dod drosodd wrth bynnag fel rhywun sydd yn hoff o wthio ffiniau, sydd yn chwaraeus, sydd yn tynnu ar wahanol sefydliadau. Yn sicr dyna'r syniad yn ein cael ohono fo'n ei farddoniaeth. Ond mae'n ffordd arall o ddynesu at Dafydd, ac o bosib yn fan hyn yn llawysgrif Hendrik Adredd, bod gennym ni ôl i law ei hun. Astudiaeth wych gan Daniel Hughes o'r llawysgrif yma. Mae honno wedi dangos bod yna wahanol feirdd wedi copio'u cerddi i'r llawysgrif hon yn ddiweddarach na'r cyfnod gwreiddiol at 1300, falle rhyw 20 mlynedd yn ddiweddarach. A mae gyda ni gerdd yn fan hyn awdl, neu englynion yn hytrach a ganodd Dafydd ap Gwilym i'r grog, felly i ddelwedd o'r groes o oedd yn Herfyrddin. Ac os craffwch chi ar y geiriau fan hyn, dwi wedi chwyddo, englynion a gant Dafydd Llwyd fab Gwilym Gam i'r grog o Gaer. Yr enw llawn yna, Dafydd Llwyd fab Gwilym Gam. A mae'n bosib o ran lleoliad, o ran dyddiad, mae llaw Dafydd ap Gwilym ei hun ydy hon. Anodd profi'r peth, ond mae'n hynod o gyffroes. Bod ni'n gallu mynd ar y wefan rwan, Llyfrgell Genedlaethol Cymru, a gweld o bosib llaw Dafydd ap Gwilym ei hun. Beirdd eraill wedyn yn ddiweddarach yn canu'n yr un ardal, Dafydd Nanmor, yn wreiddiol o Feirionnydd, ond yn fardd oedd wedi ysbrydoli Saunders Lewis yn fwy na neb. Dafydd Nanmor wedi caniatáu Saunders Lewis greu i syniadau ynglŷn â pherchentiaeth, y syniad o'r uchelwyr cyfoethog yn noddi diwylliant ac yn hefyd yn cynnig arweiniad a pharhad yn ei cymdeithas. Y gymdeithas hwnnw wedi gwreiddio'n ddwfn yn ei hardal, a dyma Saunders Lewis yn bachu ar waith Dafydd Nanmor a'r gerdd yma hefyd i ddangos hynny, sut roedd sylfaenu'r gymdeithas yma mor ddwfn yn y pridd. Rhys wyd, flodeuyn rhos haf, wyr rhys, nid o'r rhyw isaf, o fonedd y sylfaenwyd, aberth holl dde heibarth wyd, tref tad a chartref wyt un, troi deau tir y tywyn. Dafydd Nanmor yn canmol rhys o'r tywyn fan hyn, ac ni weld o fel rhywbeth sydd wedi tyfu'n organig o'r tir, sydd yn perthyn i'r tir, sydd yn rhan o ffordd naturiol bywyd. Bardd arall wedyn, Deio ab Ieuan Ddu o'r un cyfnod llai enwog, ond mae ganddo fo gerdd lle mae'n teithio gwmpas Ceredigion ac yn brawf i'r nawdd oedd ar gael i'r beirdd yn y 15fed ganrif. Y sir o Llafesuraf, meddwl fo, mae'n penderfynu mynd ar daith ac mae'n gallu adrodd yn bob teulu ym mhob ardal sydd yn cynnig nawdd iddo. Y sir o Llafesuraf, o Deifi, Ddyfu y Ddaf, o Dywyn ac i'r glyn gloiw, treiglaf i'm gwlad dra gloiw. Eto sôn am Dywyn yn fan yna. Tywyn ger Aberteifi wrth gwrs ydi fan hyn. Oedd yn amlwg yng nghanu Dafydd Nanmor ag yng nghanu Dafydd ap Gwilym hefyd.
Ar llai enwog, eto, Rhys Llwyd a Prys a Pricet. Ond mae ganddo fo gerdd ddifyr iawn yn disgrifio mynd ar Bererindod o Aberystwyth i Ynys Enlli ac wedyn dod yn ôl. Ac y profiad yn un brawchus mor hyfryd oedd Enlli, oedd dod yn ôl a'r storm yn digwydd a'r bardd yn ofni bydde fo'n boddi. Ac yn wir, oedd capten y llong yn ôl Rhys yn bygwth taflu pawb i'r môr mwyn lleihau'r llwyth. A dyma'i ddisgrifiad o'r ryddhad wrth weld pendinas neu dinas Meilor ar gyrion Aberystwyth. Adnabod, nid anobaith, dinas Meilor o'r môr maith, cael o'r braidd, diwladaidd lwyth, o bir rhwystyr Aberystwyth. Felly, rhyddhad o weld Aberystwyth, dwi'n siŵr falle un ohonoch chi wedi cael yr un profiad o weld yr hen dref unwaith eto. Ond yn ymlaen i gyfnod diweddarach, a chanu rhydd yn fan hyn rwan, dyn ni fewn i gyfnod Elizabeth gyntaf yn fan hyn, Carol Moliant i Sir Ceredigion fan hyn gan Siôn Morris, 1577, ac yn ymfalchio yn y croeso a'r hawddgarwch oedd gael yn y sir yma, yn rhagoriaeth ar bob tir gorau i'w Sir Ceredigion. Dyw a'i catwo yn ddiwerth, hon yw biarth yr heilion. Felly dyma lle oedd yr bobl hael i gyd yn hel at ei gilydd yn cynnig croeso i'r beirdd. Cerddach arall, wedyn cerddrydd arall, gen William David Llywelyn o Frycheiniog, yn fan hyn trafod yn y gerdd gyfa gwahanol rannau o Gymru, a dyma oedd yn dweud oedd yn arferol, gnawd. Be oedd yn arferol yng Ngheredigion? Wel, medde fo gnawd yng Ngheredigion, gredigrwydd rhwydd a rhodd mewn tyrfa, ac aml das ceirch a meirch a moch a modryda, a garw llais dyn a llun a llwyn gorseddfa. Sy'n digon i fita i yfad, yn felys hefyd yr gwenyn modryda ar gael yn fan yna, cyfan yna pilgar iawn iawn. Dim sôn yn fan hyn am y cardi cybyddllid yna sydd wrth gwrs mor bell o'r gwir beth bynnag. Ac mae William David Llywelyn yn dod â ni at agwedd arall ar y maes yma, sef iaith Ceredigion. William David Llywelyn sy'n rhoi ni'r term yna, Croywiaith Ceredigion, sydd yn rhan o deitl y ddarlith hon. Ac mi oedd y Gymraeg yng Ngheredigion yn nodedig yn ei weld Gerallt Gymro hyd yn oed yn trwad y 10th ganrif ar 10 yn gallu dweud mae iaith Ceredigion oedd yr iaith ora yng Nghymru. Hynny yw falle bod y gogleddwyr yn fwy pur i iaith, ond oedd Gerallt Gymro ar farn mae yng Ngheredigion y byddech chi'n gallu clywed y Gymraeg yn ei gogoniant. Ond mi roedd yr iaith yng Ngheredigion yn adeg honno, ac yn adeg Dafydd ap Gwilym, ac yn ddiweddarach yn sicr yn dangos dylanwad ieithoedd eraill. Alban Thomas yn dangos bod yna gannoedd o eiriau wedi menthyg o'r Saesneg yn iaith bob dydd, sy'n roedd Aberteifi, Penfro a Chaerfyrddin. Ond mi oedd yna falchder yn yr iaith hefyd. Y Puritan, John Lewis o'r Glasgrig, ger Llanbadarn Fawr, yn dweud yn 1606, "Neither must we let it pass without our greatest admiration how the Lord hath so marvellously preserved our tongue." Ond nid mor aruchel ydy rhai o'r enghreifftiau o'r achosion athrod sydd wedi goroesi o'r ardal yma. Mae'n enghraifft hyfryd yn fan hyn. Dwi'n mai hyfryd i'r gair, ond enghraifft hynod ddiddorol o'r achosion athrod yma. Wrth gwrs, roedd yr iaith Gymraeg yn iaith answyddogol, hynny doedd hi ddim yn cael ei defnyddio ar gyfer cofnodi achosion llys. Ond yr eithriad i hynny oedd achosion athrod, lle oedd y llys yn cofnodi air am air yr hyn oedd wedi cael ei ddweud, neu le ar hyn yr oedden nhw'n honni oedd wedi cael ei ddweud. Felly, yn Aberteifi, 1615, fe gyhuddwyd Thomas ap Ifan Du, o ddweud y canlynol wrth Morgan ap Ifan Llwyd. Tydi chwrswn moelgrach lleidir meheryn gwynion moelon o Gilgeran erbyn dygwyl gynso. Tipyn o long ceg o gyhuddiad. Ambell air o'r Saesneg, y chwrswn wrth gwrs yn fan yna, ond y termau Cymraeg yna moelgrach, gwynion, moelion ag ati, dygwyl gynso, cynso sant yn fan yna. Da ni hefyd yn gweld olion y dyfodiaeth lleidir. Moelon, yn ytrach na moelion, awgrym o'r dyfodiaeth sydd yn dod yn fwy amlwg yn nes ymlaen. A dyma ni fan hyn, ddogfen gyfreithiol o fath arall, sef yr ewyllys Gymraeg gynharaf sydd wedi goroesi o Ceredigion. John David, Sion Dafydd, mae'n siŵr, o Dremain, Aberteifi, 1725, a mae Gerard Morgan wedi gwneud llawer iawn o waith diddorol iawn ar yr ewyllysiau yma. Ac os ydrychwn ni er enghraifft ar yr adran olaf isaf ar y ddogfen yma, da ni'n gweld
y manylion yma, ac yr wyf fi yn rhoddi y rhest a gyfeddw yn dda ac yn llafur ac yn ddodren rhwng fy ngwraig am 3 phlentyn eraill, John fy mab, Elizabeth fy merch, Dafydd fy mab, ac felly ymlaen. A mae'r termau sydd gennym fo fan hyn yn ddiddorol yn sôn am y crop, y buchod, y grochon, a bob math o beth eraill oedd ar y fferm, defaid ag ati, a'r dyfodiaeth unwaith eto yn amlwg yn y darn bach yma. Ac yn amser Siôn Dafydd, John David, un o'r nodweddion llenyddiaeth gwaelod Ceredigion yn arbennig Dyffryn Teifi oedd yr halsing, math o gan neu garol grefyddol o'r rheol oedd yn cael ei canu yn yr eglwysi ac yn sicr mewn aralllysuron eraill. Nifer o awduron ac nifer o lawysgrifau o halsing o'r ardal y cyfnod yma. Ifan Griffith o'r Tŵr Gwyn troi drair yn un o'r unigolion oedd yn cael eu cysylltu arbennig gyda'r traddodiad yma. Ac ar y cyd â Samuel Williams, Llangyfriog, fe gyhoeddodd 4 o ganïau, sef yr unig gyfrol o halsingod i'w chyhoeddi erioed. Dyma flas bach, cerddi syml ydyn nhw, cerddi uniongyrchol iawn. Ni a gawn eto ras a greso, dan ei aden Lewis Lawen, a chyfryngdod mwnder mowrglod yn ddidrangwydd byth heb ddiwedd. Yna ddiwylliant lleol bywiog iawn yn yr ardal yma, yn y Ffryn Teifi. Pethau bach hyfryd eraill sydd yn dod o'r un ardal. Can o sen yw hen feistr tobacco. Dyma'r cyhoeddiad cyntaf o wasg Isaac Carter yn Rheredyn, atpar yr cyhoeddiad cyntaf o Geredigion. A can o sen i'r tobacco oedd wrth gwrs wedi mynd yn feistr ar gymaint o bobl yn y cyfnod yma. A dyma chi flas ar y gerdd yma. Clywch feneidiau gloch swynodol a'i rhesymol rhyw swm i ddail India ddala Indyn yn gyflog ddyn glin ynghlwm. Rhyw gyfflybiaeth o ddiwiniaeth delif y hydoliaeth hwy, gaffo ei hymsawr megis trysawr odyd mawr i gwadu mwy. Swynol iawn a dogfen ddiddorol iawn ar gael ar-lein drwy'r llyfrgell genedlaethol. Eto yn yr un ardal yn fras lawr manna yn y Ffryn Teifi, Theophilus Evans, gŵr ifanc, 2 ar 20 oed, yn cyhoeddi glasur drych y prif oesoedd yn 1716. Yn ddiweddarach fe gyhoeddodd fersiwn arall, wrth gwrs, yn 1740. Ond y llyfr yma yw'r llyfr mwyaf poblogaidd yn y Gymraeg yn y ganrif honno a'r ganrif nesaf, dylanwad i dal yn amlwg iawn, yn rhoi hanes y Cymru, treithi am giff genedl y Cymru a'r hyfel y fi rhyngddynt a'r Rhufeiniaid, Gwyddil, Ffichtiaid ac ar Saeson. A hefyd, wrth gwrs, yn rhoi hanes crefyddol y wlad hefyd. Un o'r cyfrolau pwysicaf a gyhoeddwyd erioed yn y Gymraeg, cael ei gyhoeddi'n ymwythig yn 1716. Ac erbyn dechrau'r 19fed ganrif, oedd yna nifer o destunau'n dod yn print yn deillio o Geredigion yn y pen draw, gan amlaf wedi'r argraffu mewn llefydd eraill yn bob tro. Simon Thomas o'r Cilgwyn, Llangybi, Hanes y Byd yr amseroedd, neu Llyfr Gwybodaeth y Cymro, un o werthwyr gorau y 19fed ganrif eto wedi gyhoeddi yn ymwysig. Pwyslais y gyfrol yma'n llawer iawn mwy crefyddol at ei gilydd. Mae'n ddifyr mor gyflym y mae'r gyfrol yma yn ymdrin â hanes canoloesol Cymru. Paragraff yn y lai, sydd yn adrodd y cyfan ddigwyddodd rhwng cyfnod y Saeson yn dod i'r ynys a Edrych y cyntaf yn concro'r tywysogion. Y Cymru wedi cael ohonynt ei gyrru gan y Saeson i gongol yr ynys, lle y maent yn awr, a osod asant i fyny lywodraeth wledig yn ei misg ei hun, ac a fiant fyw lawer oesoedd dan i tywysogion a llywodraethwyr ei hun. Sef hyd y flwyddyn 1240, pryd y darfu Edward y cyntaf o'r enw, o'r chwygu a llwyr ddarostwng y Cymru, ac o hynny allan bu Cymru a Lloegr yn un deyrnas dan un pennaeth. A dyna ni holl hanes Cymru'r Oesol Canol wedi mynd mewn brawddeg neu ddwy. Da ni'n cwyno heddiw mewn weithiau ynglyn â'r diffyg addysg ynglyn â hanes yr Oesol Canol, diffyg dealltwriaeth, boblogaidd ynglyn â'r cyfnod. Wel, dydy hynny efallai ddim yn beth newydd, ond wrth gwrs ffocws crefyddol oedd i'r gyfrol hon. Doedd ddim yn ceisio
adrodd hanes y tywysogion. Rwan, dwi wedi cyfeirio at gyfrol gyfrol cyhoeddi yn Ceredigion, un arall yn yr Amwythig, a dyma ni yn Philadelphia, yn yr Unol Daleithiau, neu yn ytrach cyn sefydlu'r Unol Daleithiau. Abel Morgan, o'r All Goch Llanwenog, gyda'r bydoddwyr, yn ymfudo i America yn 1711 ac yn cyhoeddi'r concordans Beiblaidd cyntaf yn y Gymraeg yn Philadelphia o bob man 1730. Cydgordiad egwyddorol o'r sgrythurau, ei daflen lythyrennol o'r prif eiriau yn y Bibl Sanctaidd. Felly, Abel Morgan, gweinidog yr Efengil lles y Cymru'n cyhoeddi hyn draw yn drefedigaeth Saesnig yn yr America yn 1730. Ar ôl i farw, wrth gwrs, gael ei gyhoeddi gan Samuel Ceymer a'r Cymro David Harry. A dyma ni felly'n dod at Daniel Rowland. Mi oedd Daniel Rowland yn fachgen ifanc pan oedd Abel Morgan wrthi'n cwblhau gyfrol draw yn America. Ond yn y flwyddyn 1737, fe gyfansoddodd Daniel Rowland ynta Halsing, llinell gyntaf ffyddlon gymanfa wynebwch yma. Ac yn yr un flwyddyn hefyd, bydd o gyfarfod â Hywel Harris. A dyna un o'r cyfarfodydd mwyaf tyngedfennol yn hanes Cymru, mae'n siŵr, un o'r eiliadau mwyaf allweddol yn hanes Methodistiaeth yng Nghymru. Mae'n gyfarfoddiad sydd yn newid hanes Ceredigion, sydd yn newid hanes Cymru, sydd yn sicr yn newid hanes llenyddiaeth Gymraeg. Fydd y byd ddim yr un fath ar ôl y cyfarfod yna. A mae'n ddifyr, ac yn yr un flwyddyn, oedd Daniel Rowland yn cyfansoddi Halsing yn y dull traddodiadol eglwysig nas mynych chi, wrth gwrs, clerigwr yn Eglwys Loegr oedd Daniel Rowland, ac yn yr un flwyddyn mae'n cwrdd â Hywel Harris, a hynny un o'r pethau sylfaenol ddaru roi cychwyn ar fudiad y Methodistiaid Calfinaidd yng Nghymru. Felly dyna ni wedi mynd o'r 11 ganrif ar 10 hyd at gyfnod Daniel Rowland, a wedi cael blas ar y cyfoeth rhyfeddol sydd yna i lenyddiaeth yng Ngheredigion. Ac felly, os ydych chi wedi cael blas ar y sgwrs yma, ewch ar bob cyfri at y Llyfrgell Genedlaethol, ond ewch hefyd at y gyfrol hon sydd newydd yn dangos y Cardiganshire County History. Fe gewch chi fanylion ynglyn â llawer o'r hyn wedi dweud yn y gyfrol hyfryd hon, sydd yn rhoi hanes yr Geredigion ganoloesol a modern cynnar i chi. Felly ar bob cyfri ewch ar ôl y gyfrol honno. Ond os ydych chi eisiau cysylltu â fi i gael rhagor o fanylion neu godi unrhyw gwestiynau, mae croeso mawr i chi wneud, ond yn y cyfamser, mwynhewch weddill yr Eisteddfod amgen. Diolch yn fawr.